Sisimiut timersortarfianiit apersuineq akunniliutereerlugu aniinnitsinni siunertarpigaarneq ingeqqissinnaanngorparput, assammik arsartunik malinnaaneq. Unammineq kikkut inissinniunnermi sorlermi unammisuujumaarnissaannut aalajangiisussarujussuaq malinnaaffigivarput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq muminnermi 16-eraaqqalluni siuaqqavoq. SAK 13-eraartoq. Suu. Nagdlunguaq siuaqqanerulluni inissisimareersoq SAK qanillillattaalersorlu minutsit 30 siulliit qaangiunnikuupput. Pissangalluta utaqqivarput minutsit 30 kingulliit ingerlanissaat. Nagdlunguup iluatsippaa assersuinini, taavalu aamma SAK illuatungaani assersuinini suli inissivinngikkaa. Aamma unamminerit siuliini Maja Motzfeldt Skovgaard isertitseriarneri arlalipparpassuit annaattaqattaarlugit pinikuugamigit uani unamminermi immikkoortumi siullermi annertunerunngillat isertitai imaluunniit annaassineri. Taamaattumik Ulla Johansen SAK målimiittuuta aappaa isersimanikuuvoq aamma iserluaraluarlutik kisianni isuaninngaanniit taakku isertitseriartut aaqqitassaqarfigilagu-, -igalugu. Kisianni Maja massakkut unamminerup immikkoortuata aappaani isersimaqqaartussatut SAK massakkut avalatsissimavaa. Nagdlunguaq assut ingerlalluarpoq isumatusaartumik eqqarsarluarlutik uani unamminermi immikkoortumi siullermi ingerlatsinikuupput. Tassa unamminerit ingerlaqqippata aqagu Nagdlunguaq GSS-imut unammisussaavoq. SAK K-33-mut unammissalluni. Suu. Aamma Tanja Hanna saniminiittoq tuneriaraluarlugu Arnaq Borup Egede siulliuffigivaa. Illuatungaani Arnaq Jensen SAK-p saassussisuani isuatungaani ammaraluartoq tuninngitsoorneqarami. Takussavarput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Nagdlunguup periutsinik nanginniarnera uani tunioraannerat sivisuunngilaq. Suu. Kulunnguup periusia soorunami taanna aamma ilisarisimavaat SAK-kormiut. Taamatut aallariarluni måleriartaasii taakkua assortuarniartariaqassavaat aamma inissilluallaqqittarmagu isertitseriartarnini. Keertaarlu Louisalu Kulunnguarlu aamma imminut ilisarisimalluarpoq. Strafferlutik isertitseriartariaqassapput titarneq qaangerlugu assersuisoqarami. Aamma qitimigut soorlu annertoq. Aajuna tunnera iluaappasikkami isersimaannalersaarpasipporli qujanartumik. Nagdlunguaq paarlaavoq målimiittuminik. Paninnguaq Rosing Jensen maannakkut isertinneqarpoq. Tanja Christiansen isertitseqqippoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Målinik kiassutaasut marluinnanngorlugit. Aamma SAK massakkut unamminerup immikkoortuata aappaani aallartinneraninngaanniit Keertaaraq immikkut paaralugu aallartippaat. Målinik kiassutaasoq ataasiinnanngulernerluni imaluunniit aamma taamatut qanilligaluareerluni måli ataasiinnanngorsinnaasoq målinik kiassutaasut pingasunngorsinnaasarput. Suu. Periarfissap atorluannginnera kinguneranik. Hannap tunniussaa akunnattuungasumik inissiffigisoorpasippaa. Aamma Kulunnguup aappassaa. Suu. Sukkasoorujussuarmik. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni utaqqilluaqattaarneq maannamut suli tungatsippianngilaq. Amaarnalik siuaqqareersoq. Periarfissaqangajaajukkaluarluni anaanani aallareersimasoq takugamiuk tunillualaavippaa. Målini kiassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. Kulunnguaq Wittstein taamaalilluni aamma massakkut anillatsinneqarpoq Tippu G. Rafaelsenilu iserteqqinneqarluni. Arsap nipeqqutannerani tigummiinnartuutsiarami ukiortaaq Ingemann Geisler. Aamma. Unammisut naligiikkallalerput. Ukiortaaqqap sukkasuumik uternermini Tanja angungajaavikkaluarpaa kisianni. Tunaviarsuaqaaraasiit. Soo. Saassussinermi assut. Sivikittaqattaarpoq. Soo. Mumereernermi Nagdlunguup tunioraattarnera. Immikkoortumi siullermi iluatsitatik nangeqqittussaassagaluaraat naatsorsuutigaluarakkit kisianni annaallattaalaartooramikku sivikitsuararsuarmillu saassussinerit ingerlallutik taanna naligiilerneranut taama peqqutaaqataavoq. Pipaluk Møller, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Sisimiut timersortarfiat nippakkami assaa. Tassa Nagdlunguup uani siunnersuutigerusunnassagaluarpoq aqutsisuugaanni kiortaaraq titarnermut imaluunniit isuanut takanunga inissillugu pitsaanerpaajussagaluartoq. Takanani immikkut paarineqarluni aalanerunissaa taanna angussagunikku. Aamma arsartunik tusaatinniarneq ilungersunarunaqaaq. Soo. Timersortarfik nipiliorfiusorujussuuvoq. Aamma Iva. Titarnerup. Straffe. Soo. Kumi. Kisianni iluaninngaanniit una. Soo. Taassuma ingerlaffissaata tungaanut illuartoq Niviaq Fleischer. Kisianni takullattaavagut feltip avataani unitsitsisut assersuisulluunniit aamma straffemik ilaatigut massakkut unitseqartinneqallattaasarneri maluginiarnarpoq. Una pita qanoq naammasseriarniassuaat. Arnaq Jensen isertitsivoq. Arnaq atini qaangeramiuk. Soo. Aamma. Maja Motzfeldt Skovgaard, Marianne Stefani. Periarfissatsiarujussuaq atortuanngitsoorpaa. Assigiinngissutaaqataanialernersoq una. Tassa immikkoortut siullermi iluatsitatik immikkoortup aappaani iluatsinngitsuullattaaleramikkit Nagdlunguarmiut. Illuatungaanilu SAK-kkuup nakkaallattaanerit, kukkullattaanerit, isertitsinngitsoornerit massakkut aaqqittuusillugit inissisimaleqqalluni. Inissarsilluaraluarpoq. Soo. Sulili SAK tunioraannissamut periarfissaqarpoq. Arnaq Jensenip Marie Stefani niaquatigut eqqorpaa. Sukataarusussuseq soorlu malunnarsiallaqqasoq SAK-mi massakkut mumereernermi aallartinneranni. Taamaappoq. Tanja uani periarfissaq annertunerulaartoq utaqqeqqaarsimasinnaagaluarpaa. Tippu aallaraangami tassa unitsitassaajunnaartut isikkoqartarpoq aamma sakkortoorujussuarmik isertitseriartarpoq. Aammalu aamma iluatsippaa. Tippu Geisler Rafaelsen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Unammisullu naligiikkallalerput tamarmik atteneraarlutik. Tippu siornatigut Norsaq HC-mi aamma unammeqataasarnikuuvoq. Aamma NÛK aamma peqataaffiginikuullugu. Pipaluk Møller isertitseqqippoq. Mumereernermi assut aallartilluarpoq Pipaluk kisianni aamma tunniussat. Soo. Kusanartut tassunga tuttaqattaaramik. Tikkigissorujussuugami. Taanna atuarluaqattaarpaa. Misilittaartorujussuaq una. Kipaluk sungiusaasutut aammalu arsartutut. Siornatigut GSS-imi arsaqataasarnikuuvoq maanna Sisimiut najugaqarluni. Taamaallaat soorunami taanna ukioqqortusiartoratta sukkassuseq. Aap. Igiunnaarnikuuvoq. Maali. Periarfissarujussuaq. Aava Dikhamip pissarsiarigaluarpaa. Nammineq pissanganarpoq assut minutsit. Arnarissoq Møller maannakkut isersimaqataavoq. Aana. Maja Motzfeldt Skovgaard. Pissappasippoq. Immikkoortoq siullermi iluatsinngisani immikkoortup aappaani tigoqqaaleq aamma. Aana Louisep sakkortulaartumik nutsunneqarnini aamma kissaallaassutsigerpasikkaluarpaa. Aap. Anisitaasuungajavippoq. Nivilu taamatut akersuinnermini imminnut serukkasikkami. Kipaluk takuuk. Qanoq misilittagartutiginera takusinnaavarput ila arsartut. Ulapippasileraangatta eqqissisittarpai. Uanilu aamma taamaaliorpoq. Una. Suunganalaarsinnaavoq sittarnera. Ingerlatiinnarneqarsimasinnaagaluarama aajuna sanimut ajakkamiuk taanna qangattareersoq taamatut tikallannera. Najoqqutaralugu dommerit naliliinnguatsiarput. Tanja Christiansen, qulingiluassaa isertitsivoq. Nummer 7-asarnikoq, nikuilluni ersaartaattarpoq isertitsisorlu. John Peter Poulsen. Aata. Nivilu takanani unammilluarpasipput. Nivip aamma massakkut immikkoortup aappaani Louise unitsinniarlugu imminut piumaffigisimarpasippoq. Immikkoortumi siullermi isaatitsigami Louise arsartuarami. Eqqartuingaatsiarsimarpasipput SAK-rmiut muminnerminni. Aana tipput. Periarfissatsiarsuaq annaasoorpaa. Taminniseriarnerani SAK-rmiut siulliuffigamik. Uani unamminermi immikkoortup aappaani. Ipaluk titarnermi atorneqarneruvoq. Suu. Niviaq anersaartortinneqalaarpoq. Immaqa nukipparujorujussuup unamminerit unammersuarnermut uani atoqattaarnikuummagu marloriarlugu tutsikkaani nikoraluarpoq Tanniaq. Nagdlunguup assersuinermini nukittuniffiginerusaata nalaa SAK-p massakkut aqqutiginiaqattaarpaa, kisertaaqqakkut tippulu taakani sanileriitillugit saneqqukkuminaattorujussuugamik. Suu. Arsaq tammissaartittaqattaarnermik saassussiniarneq aana Nivi tammisippaa, Anna tammisippaa, Tanja tammisippaa. Kisianni arsaq sakkortoq. Suu. Unamminerit tulliinut taamatut. Aa, takkua. Ilaqutariit nummer 7-artalinnik aamma kiatilersuullugu. Aa. Isiginnaartut akornanni nuannisarpasittorujussuupput, team timeout Nagdlunguamiit piumasarineqarpoq. Tuutusaanialaariartigit. Angrebet, vi skal til at tænke os om. Have nogle bedre afleveringer. Lad være med at miste bolden. Lav lang angreb. Forsvaret uannikkummi. Pressilaarititipput ingerlateqqinnassuaq, screeneriinnassaaq, taava ammassaaq uangaluunniit. Ajorpaat uterteqqiinnarlugu taava Louise piareeqqiinnarlugu. Ulasajorpusi isiinnassapput. Ja, amma. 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 Kilaasip oqaasigisaa una aamma assortoruminaappoq. Utaqqisinnaassuseqarluarneq minutsini 30-ni siullerni Nagdlunguup atorluartorujussuugamiuk, taamaattumik uani eqqaasitsissutigeqqippaa. Suu. Claus Geislerip. Taamaappa aamma sivisuumik utaqqikatannaveersaarlutik saassussisarnissartik kissaatigisorujussuuaa, paasinarpoq. Immikkoortumi siullermi iluatsitatik. Aamma qaarnitsitut kiortaari immikkut paarineqarnerat unikkaatassutigilaarpaa Nagdlunguup isuani imaluunniit titarnermi inissisimatissinnaagaluarpaat periarfissarsiortillugu takanani. Alluarpallaarsimasoq dommeri naviivoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Tassa Nagdlunguup sungiusaasui takanna paatsuungasorujussuupput assut dommerimut isigillattaapput. Kisianni tassa aqunniagissaapput tamakkua saasalerlugu akikitsumik anisitaasoornermik kinguneqartoorsinnaapput aqutsisut minutsini marlunni taavigineqariataartoorsinnaasarmata, taanna pinngitsoorniagissarivaat naak ilaatigut eqqumiiginarsinnaasutut isikkoqarsinnaagaluartut sikkarnerit. Kisianni tassa aqunniagassaavoq tamanna. Periarfissarujussuarmik Tami Christiansen pissarsigaluarpoq. Taanna. Tippu aallartialaavileraluarpoq. Tanialu unammilaavissorput. Suu. Sakama Louise Berthelsen anersaartortinneqarpoq takanani isuatungaani Nivip allami massakkut paarsaqalersimavoq. Aamma Marina Petrussen maannakkut isersimaqataavoq. Nukiit siammasinnerpaat atortariaqarami Nagdlunguup, taanna aamma unamminerup naggatissaanut taamaanniarsimasasut naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Minutsit 14 taakku ingerlariikatapput. Suu. Sukkaq. Nagdlunguaq takutitsilluaqaaq assut akiuulluartorujussuuvoq. Aamma suli periarfissaqarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard isernermi kingorna isertitatigut massakkut taamatut inissisimasoqarneranut sunniuteqaqataasorujussuuvoq. Nå, SAK hjemmebane-rput taama oqartarnitsitut angerlarsimaffimmini unammivoq, taamaattumik aamma illersorteqarluarluni inissisimanini nukimmi annertuumik peqarfigissagaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taamaattumik Nagdlunguup takutitsinera pitsaasuuvoq. Taama oqartariaqarpoq. SAK-lu aamma illuatungaani illersorteqarluarnini aamma atorluarpaa. Kukkunuppallataanerit ikinneruleqqatit immikkoortumi uani. Aamma qajaartoorunarpugut. Aana Laura Gram. Siornuli Maja Motzfeldt Skovgaard. Nivi Kullerinni aamma tunniusseriakkani iluatsinngitsoorpai. Tullerunnaq. Tullerunnaq. Unitseriarluavissorpaa kisianni aamma. Anisitaanermi malitseqariataarsinnaavoq sakkortuallaamik paariguniuk, Tippu nukittoorujussuuvoq aamma angisuujuvoq. Aamma massakkut piffissaagami. Unamminermi SAK-miuni pingaaruteqaqisup. Tami Christiansenip anersaartortilaarnissaa. Kisiannili maannakkut paarlatsigisaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tullerunnaq inuusuttunnguuvoq, 16-iinnarnik ukioqarpoq. Ilulissani aamma U15 Unammiarnissaanut aamma peqataasut ilagisussaassavaat. Minutsit 14-it amigaataasut målinik kiassutaasut marluk. Titarnerup tullinnganinngaanniit Magnavik Møller. Anaanaagooq kisimi tassanngaanniit saatitsissanngilaq. Aammagooq unammineq. Soo. Tassa SAK illersuinermi unitsinniagassaa annerpaarpaat salitaaninngaanniit tassaavoq Tippu. Louisep anisimanerani. Taanna aamma iluatsikkunikku angummateqqilluarnissaat siuaqqilluarsinnaanissaat periarfissaavoq. Suli minutsi minulaarlugu straffiusariaqassaaq titarnerup iluani. Soo. Arnaq Jensen nikorfagami. Mari Stefani aamma nikeriarluarami arsamut taamaalilluni siukkuusussanngorluni. Qanormita målinik kiassutaasut marluinnanngortissanerpai, Gerda Ingemann Geisleip. Tassa isertitseriarfik ataasiinnaatinneq ajoramiuk. Soo. Gerda Ingemann Geisleip taamaattumik målimiittuusunit iliuuseqarfigiuminaatsinneqartarpoq. Straffernermi målmandip qanoq inissisimanera maluginiarluallaqqippaa assut. Gerda ajugarusunnikkaarujussuuvoq qanorluunniit aamma SAK-miunut unammineq soorunami misigissutsikkut attorsimaffigilaarlugu attorlugu pitsaasumik unammerusullarpoq. Kikkunniikkaluaraangamiluunniit. Maajap atuartuarpaa Laura. Aap. Tassa appakaammat ammut pissikkami ila qanoq uppikkiartuutigaluni. Taamaattut målmandinut Maajakkutut ittunut ajornakusoortorujussuupput taamaallaalluni illikaalakkunik ataatamaat tamapajaat nilittarpaat. Tanja Christiansen isertitseqqippoq. Anersaartulaarnissamik Nagdlunguaq soorlu pisariaqartitsileqqajaasoq. Soo. Målinik kiassutaassuseq suli ajornarsivinngilaq. Kisianni soorluuna qasuleriartorneq aamma arsartunut ataasiakkaanut malunnarsiartulersoq. Gerda Ingemann Geisleip qasorpasinngeqaaq. Soo. Målit pingasut nikingassutaapput. Uani arsaq tammissaartinneqallattaasoq taanna ikinnerpaaffissaaniitittariaqarpaat angribimi taaneqartartoq saassussinermi. Una unammineq naammassippat SAK-p arnartai suli ataasiarlutik arsaqqittussaapput Aqo K-33-mut unammissagamik. Inissinniunnermi sorlermi arsarumaarnerannut taanna unammineq aamma apeqqutaaqataasussaammat. Aqagumut pisussat aamma suli pissangatigeqqaartussaavagut. Aamma Petunia kukkunerisa aamma ilagivaat una. Tunniusseriarnerit taamaattut arlallit kukkunerarparpassuit SAK-p ulapinnermigut pilersitseqattaarpai, inuttut ataasiakkaatut kukkunerit amerlasoorujussuit uani unamminermi aamma pilersinnerani arsartut naligiinnerannut aamma naligiingajannerannut peqqutaavoq. Kukkuluttornera amerlavallaarujussuarami. Taamaattoq. Tanja Christiansen 13-issaa uani unamminermi isertitsivoq. Arsartuarnerpaatut toqqarneqartariaqassaaq. Gerda Ingemanniunianngippat. Soo. Nagdlunguaq team timeoutimik piumasaqaqqippoq. Taakku qanormita. Ikke? Så tager de den fra os. Lad os få ordentlige afleveringer på. Fremad hele tiden, I der. Hvis ikke det virker, jamen, så går vi bare et skridt tilbage, og så får vi bare spillet bolden videre, så der er åben over i siderne. Vi går for langt frem. Vi skal et skridt tilbage, så kan vi nemlig komme hurtigere til afslutninger. Kom nu, I der. Laura. 10 minutter kingulliit. 10 minutter. Suu taanna Claus Geislerip eqqartungaa paasinartorujussuuvoq. SAK-p assersuisui qanilligaluttuinnaqattaaramikkit taamaasillutillu assersuisunut pisaritsittaqattaanerlutik. Aamma Keertaaqqap arsartut oqarfigivai ilini oqarfigivai. Toqqaannarnerusumik målip tungaanut saassussinerulaartariaqartut sanimut tunioraaterusaaraluarunik periarfissaq ammarnavianngimmat kisianni ulorianarnerusariaqartut toqqaannarnerusumik siumut saassussineq atornerusariaqaraat aana Tippu soorlu. Periarfissamik ammaangajaavippoq Arnannguaq. Ammaatingajavippaa. Minutsit qulingiluat amigaataapput. Aamma maannakkut inissisimanerminnik allannguitsiarput SAK-kormiut. Alluarpallaarpoq. Anna. Alluarpallaarpoq. Fintigissorusuuvoq. SAK-kormiut arsartui pissangappata taanna tupinnanngilaq ukiorpassuanngortuni finalimut angussinnaanermut periarfissaq SAK angusarnikuunngisaa. Kiisami angusinnaallugu SAK inissisimavoq. Uuma unamminerup pingaaruteqassusaa arsartut ukua nalunngilaat. Taanna periarfissagissaarfigisorujussuuaa taama angusaq ajunngitsorujussuartut oqaatigisariaqarpoq unamminermi siullermi GSS-imoorami taama målinik marluinnarnik ajorsarnikuupput. Taamaattumik taama periarfissagissaartorujussuuneq attappaat målinik sisamanik 14-issaa Tanja Christiansen isertitsivoq. Taamaattoq inuttut ataasiakkaatut kukkuttattaanerit amerlavallaarput aaqqinniagassaasa aamma pingaarutillit ilagivaat unamminerit. Laura Dikam isertitsivoq. Målit nikiassutaasut suli pingasuupput, suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Saassussinermi arsaq sukkanerusumik ingerlatinnissaa tammisinnaveersaarlugu arlaannillu ammaariarnissamik periarfissanik systemini taaneqartartunik takutitsinilluarnissaa taanna pisariaqartorujussuuvoq uani saassussinermi. Arsaqarnatik aallareerlutik arlaannik ammaanissamik periarfissanik ujartuinissaa. Saa. Pipaluk Møller. Tunniussamik pitsaanerusumik eqqaariarsinnaagunanngilaq. Saa. Tanja sumalerujorujussuuvoq uani holdimi. Taavalu assistinik taaneqartartut arlallit. Nunanut allanut unammisartoqarnermi kinguaariit nikikkiartorneranni isumalluammernartunik takullattaavugut uani sapaatip akunnerani. Au, arsaarpallaartut nallerpaat Niviaq Fleischer. Minutsit arfinillit amigaataapput, målit nikingassutaasut sisamat. Suli Nagdlunguaq angumateqqissinnaavoq. Amaarnali. Tippu, isertitseriarpoq. Arsaq peqarsaarnerani Arnannguaq Berthelsen isertitsivoq. Qeqqaniittut Pipalukkut målmandiminni toqqatserput utersaartut siulliuffiginngitsooramikku Arnannguaq. Sani. eqqummaarippoq. Suli minutsit kingulliit pissanganartorujussuarmik ingerlaliinnariaapput. Periarfissannguutivinnissaanut utoqqasinnaassuseqarnissaq minutsit kingulliit pingaaruteqassaqaaq. Taamaappoq. Tippu Rafaelsen, Maja Motzfeldt Skovgaard, assorsuaq mumereernermi arsarluarpoq. Minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Suli nikingassutaasut marluinnanngortissinnaallugit Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Uani Nivi eqqummaarissorujussuarmik iliorpoq Louisep arsarnani aallarnissaa overgangernissaanut siuariapallalaarami taamaalilluni saassussiniarnerat akornuserpaa arsarlu massakkut SAK isertitseriarnissaanut periarfissaqalersoq. Aappassaa taamatut sakkortunnguamik misilittaartoortai Arnarlu Pipalullu isertitseriarput. Målmandi salloqittariaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Isorpiaanut pimmat attunngilluinnarneqarsimasinnaagaluarami uani. Aamma attoriavinngilaa, qujanartumik 2 minutsimik malitseqanngilaq annertoqaranilu. Målit nikingassutaasut marluinnanngulernerpat. Aarimmi. Peter Ingemann Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi qulissaa isertitsilluni. Målit marluk nikingassutaasut. Minutsit. Pissanganartorujussuarmik unammineq naammassiinnariaavoq. Uvaaq sianiali. Aajuna. Tippup isigaagooq iluaniimmat. Tanja Christiansen. 15-issaa. Noah Rosbach Thuus ippassaani 16-eraarami unamminermi ataatsimi. Isertitamigut unamminermi ataatsimi anguneqalernersuni. Aamma Tanjakkut Tippulu uani unamminermi akersuullualaagipput. Tanja illersuinermi nukittoorujussuuvoq aammalu isaatitsillunilu tunioraasuulluni. Aamma una ukiortaaq taamatorluinnaq pingaarutilinnik aamma taakkorpoq tigunik. Oh, ja. Qanoq sapangikkamiuk tammissaartereerlugu. Taava tiguppagu marloriarlugu tammissaartikkaanni dommeri sallartussaagami taamaaliorporlu. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngulernersuni. Una takoriarlugu. Una marluinnanngulernerlutik. Aarimmi, Laura Dikon. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Måli marluk, minutsit marluk ataallugit amigaataasut. Team timeout periarfissaavoq SAK-mut uani isertitsinissaa pingaarutilerujussuummat. Illuatungaani Nagdlunguup aamma. Arnaq Jensen pingaarutilerujussuarmik isertitsivoq. Annaassimasuppagu imaluunniit isertitsinngitsoorsimasuuppat unammineq pissanganarpinnerusimassagaluarpoq. Arnarissartiinnarli, Arnarissaq Møller isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Minutsi ataaseq sekundillu 15 amigaataapput. Måli nikingassutaasut marluk. Suli piffissaq naammappoq angumateriartoqarnissaanut. Arnaq Jensenip isertitsivoq. Nagdlunguaq arsartuaqaaq, takutitsilluaqaaq assut. Sisimiut timersortarfiani artarnitsitut uani paanernermini takutitsilluarnerat ersarippoq. Aqagu SAK K-33-mut unammisassaavoq, team timeout. SAK-miit piumasarineqarpoq. Finale naamavaat. Suu. Kisiannili aqagu suliassaqarput suli. Suu. K-33-mut. Hey! Hey! Vi skal være med, vi skal, hey! Anittapputit, 30-martunngorpagut. Torrallattugu. Ja. Una minutsit kingulleq nuannersumik naggaserniarnissaanut siunertaqarnerorpasippoq, Jaafetip oqariartuutaa taanna qitiorpasippoq. Unamminerup taamatut naligiiffiusumik ingerlanneqarneranut isumaqarpunga una oqaatigereerpara oqaatigeqqittariaqartoq, tassa kukkunerit amerlasoorujorujussuupput inuttut ataasiakkaatut. Illuatungaanilu aamma Nagdlunguup akiuulluarnera. Isumatusaartumik minnerunngitsumik immikkoortumi siullermi arsarluarnera taanna peqqutaavoq. Taama arsaq naligiitsiginerani. Sekundit 25-annanngorput. Tippu P. Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Unamminermi naligiiffioqisumi. Suu. Nagdlunguaq aamma puigusigut pattalaarneqartariaqarpoq. Assut takutitsittuartorujussuupput akiuulluaqaat. Keertaaqqap ilani kivilluartorujussuuai Tippulu saassussinermi. Taakku minnerunngitsumik soorunami aamma isuaniittoq Louise iserteriarakkani arlalipparpassuit iluatsittaqattaarpai. Nagdlunguaq aqagu unamminermi siullermi nalunaaqutaq ataatsimut GSS-imut unammisussaavoq. GSS-ermiut ningiua tikinnikuuvoq Najaja Heilmann. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqartussaq kinaajumaarnerpoq, Keertaaraq imaluunniit Tanja taakkua periarfissaqarluarput. Tanja Christiansen. Assersuinermi Tippumut unammillerluartorujussuugami. Suu. Suu. Soorunami takanna nuannaartorujussuupput. Suu. Suli qulakkiivinngilaat kisianni SAK-p arnartaasa finaali naamasupilerujussuugaat. Suu. Nuummut målinik marlunnik ajugaaqqalaarnikuupput, Nagdlunguamut målinik marlunnik ajugaaqqalaarput, GSS-imut målinik marlunnik ajorsaqqalaarnikuupput. Suu. Unamminerit pissanganartut assut ingerlattaqattaarput, arnani naligiiffiusaqattaarput. Taassuma saniatigut aamma ukua unammisut tullissaat aamma sakkukinnerunavianngillat, pissanganat nuannerunat isiginnaassallugit. Tassa unammisussat tulliit piareersarput, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku piareereriarpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunik tanneq qulit missaanni Sisimiut timersortarfianinngaanniit piareeqqissaagut, maanngaanniit napangerallalaariarluta.